We nenda kutumwa na single moms, either single mom by choice, single mom utwai waimie motwai maani mino utwai wika na wakumisi utwai ni mutati. Single mom wete weni mutumia waku. I'm so sorry. Maondoani mangai. Lakini generally ne kalabani nene na single moms. Nenda ni kuyali by any chance waithia we single mother. Ndoketi kilie siana siaku kumanya au meyaingi, kumanya your boyfriends, kumanya nzia siaku. Indi faith we asiata. Ni asiali waithia we single mother. Tafadhali ndoketi kilie siana siaku kumanya nyao, kumanya wa boyfriends mako. Neki nikwithila siana ini siende na kuyana, siana ini siende ya kuneneva makaya umona ta siana mundi unimeza kukwate ibose usindoka kaindoka no kala ni nasi kana nyeko seka kibaniendi nendo kuwa kakungamete kakwe usiniambie ona kumbana ninakonie wena mutinda na Robert na Muthui siana ni kwiso kuma ila si kwisa kwithia kana mamu ithio na mutie na mutinda isona mwana na Robert eka siana siaku sikamanye ila wisila eka we siana isu chini ya maji sitesi kanabe mundu sitethe yasia nikenda siongama kuye kwa manioni sikaka masensemwa sikwazete kuma mangu ni ngumba inyaka ni ngumba atwete ithio nthe twithantha tuna atusomeria awisi kanabe mundu no tethe yasia dikuya siana siaku makai makonga makoya makaka masensemwa kwasi inyaka ni ngumba tekwinya kwa kangalite na itumono lakini yoko yangu ni noisita boy kaina tuma katikiti boya ulogyo nado itamutu unless mundu no kwenda kutwa ndakoke kwaku mundu na kutoa hoteli ni tafadhali hakuthoe chei akwike mundu aloko kwika na shughuli sionde sithelela basana musi kabisa kaya kutinda wanete siana siono sioni sianga uanga una kioni yango siano na nisiabu waniesi siango ni wamukateka newa chauka newa tafadhali. By the way sina ubaya nifikira tu imenijia na nikaona ngalio amutabia ni kwisa kwithia mundu abitanishensia no kithila nakwa nayo na kinundonya kutabia na ngotethia kwa huwa idea we single mom na ndikwenda ma feelings by the way mwikambia mbianga unaongea hivyo njumeolewa anga hata yako hata yangu nini tafadhali na kuyali ndina shughuli na nzela wa become a single mother and I respect you mwanya nusui lakini in case of these things ndoketikilisi anasia kuimanya ma boyfriends mako sina ubaya. Turus. Nina amina by the way.